ba Asistente Primeiru-Ministru. Tuirmai, ami konvida ho respeitu Exelentísimu Ministru Obras Públikas, Bilak Besik Boy. Ami konvida ho respeitu Exelentísimu Komandante PNTL RAEOA, Besik mai oin. Sin, ha'u-nia oan sira bele tara ba ita-nia komandante. Tuirmai, ami konvida Exelentísimu Komandante F-FDTL Komponente Navál no Terrestre, Bilak Besik Boy. Komandante UPF, halo favór. Ya, ita-nia basa liman maka'as ba ita-nia komandante. Ya, ita-nia basa liman maka'as dala ida tan ba ita-nia Exelénsia Primeiru-Ministru ho ita-nia komitiva, nia komitiva tomak ne'ebé maka to'o tiha ona iha ita-nia fatin. Husu ba konvidadu sira hotu bele hola fatin iha fatin ne'ebé mak prepara tiha ona. Ba komunidade sira ne'ebé mak hamriik iha oin, ita bele sees fali ba iha kotuk. Halo favór. Nah, komunidade sinagoge. Sira sinagoge. Prezidente autoridade, ho Ita bele ha'u maten, he ne'ebé asiste ita abertura Neo Bikasi Hopu ini. Cukup, cukup. Forma, forma, forma. Alex. Alex. Iya, naleok komunidade sinagoge, povu António Oekusi, povu RAEOA. Ita ajenda Neo nian mak bele iha, ita feta hube, ita seidauk komesa, tanba ita sei hein lai ita-nia prezidente autoridade RAEOA, ho nia komitiva sira ne'ebé maka seidauk to'o iha ita-nia fatin. Tanba ne'e, ita sei hein tan minutu balu mai, hodi bele. Agora, o mane, simu, tambah. Mane, normal. Obrigadu, obrigadu. Ini, ha'u konta 560. Kompra barang kama. Ini mah waktu dulu. Ohin 500, agora ne'e 700 real. Lalika mama malu, mama dua. Oi, oh, man. Oh, yeah, yeah. Adi mak lori ba mana. Ini Timor só tem renda, tá? Imi foto. Ei, mande mós, mande mós tudo. Ei, mande sini. Amala boka ni, la hetan ni. Mana? Hah, oh iya. Mana? Oh iya.